veðrið fara að versna, þeir eru að vera löngu komnir heim. Ekki vera áhyggjufull. Ég held að Einar viti hvert hann er að fara. Ætli eftir vill að fara út með kindur. Þeir eru sennilega skammt með húsinu og að þeir myndi svo ljós, það myndi auðvelda fyrir þeirra mikið. Hvað er þetta yfir mér? Það er svo kalt úti. Svo inn þegar að kuldinn fer að sækja að þér. Þú skalt fara upp á álfahof með kindilinn. Það sem loginn sést víðar að. Ég finn ykkur! Húsbóndi, það er einhver óróleiki í skepnunum. Komdu og sjáðu sjálfur hvernig það er láta. Óróleiki, hvað áttu við? Hvað nú? Það boðar nú ekki gott að skepnuna láti illa. Þær byrjuðu bara að láta svona allt í einu. Ætli þær finna eitthvað á sér. Má vera. Farðu upp í beitarhús og líkt eftir. Ég sé það rólegast líka.
Já. Það er snjóflóð í efri dalnum, sanni til, það er víst. Skepnurnar róast þegar allt um garð gengur. Vonandi hefur ekki fallin á þetta bæ Einars. Ég var búinn að vara mig, byggja ekki svo ofalega í dalnum. Ég sendi menn mína upp í dal, í bítið. Ef eitthvað hefur gerst, þá er til lítils að fara í niða myrkri. Pabbi, vaknaðu. Það er eitthvað úti. Eitthvað illt. Það sem skepnurnar hafa fundið á sér. Það var þá illur hestur. Takktu hestinn í hússtrákur og gefðu skepnunni, drífðu þið nú. Sagtu Þórólf. Það þarf að hlýja barninu, er það ekki auðvitað? Dræin hafi verið hræði og komið á henni fyrir vor. Þið þarna tvær. Það er ekki til barsir með hlýja. Hún er að koma til, allir á. Þú liggur þarna til að minnsta kjast á morgun. Þú voru að fara að grafa upp í snjónum. Vertu róleg. Þeir fóru upp í þér í morgun. Þú ferð ekki langt eins og þú ert komin. Hálf kall á höndunum. Ég heiti Úlfrún og er móðir Þórólfs á Reykjavöllum. Þetta er hún Una sem kom lífi í hálfdauða kroppinandinn í nótt. Fáðu nú hér, hvers manna ert þú? Ég heiti Korka, ég heiti okkur Mýrana Ríkjavöll. Fáðu nú hérna smá kjötsjótt, það styrkir kroppin og hjarta. Matalistin er allavega komin líka gott að þú nærkir þjóðna. Þú mást ekki búast við góðum fréttum þegar þeir koma ofan að það. Einar hefði nú frekar að hlusta á vitra, sér vitraði manna áður á namland. Það verður að taka því sem örlaganornirnar hafa ákveðið. Við höfum ekki áhrif á hvernig það slá vefsýnum og það er tilgangslaust að brjótast um.
Þú lifir og fyrir það skal þakka. Una, gefð henni meira kjötsvöð á eftir. Þú ert dóttir Mjónas? Ég er Fjóna. Það gengur eiginlega að þér. Það er fóstinn. Það kemur alltaf blóð. Veistu ekki hvað er stelpa? Úlbrun og engin grjósið því, það er víst. Í tóri þar klífaði sig á barnum, hvað sem það verður. Fóruð þið öll undir í flóðinu? Þið voru inni og snjórinn fór yfir all. Ég man eftir móður þinni. Hún var hérna tíma. Það víst að hún að þú fæddist. Hver er annars faðir þinn? Heitir hann ekki Kjallakur? Viltu mér, minnan? Jæja, komið þið nú einhverja matagerðinni? Kallan er að koma út úr dal. Ekki seita vænt að koma kjötið í potti. Þú ert ofhorið. Þú ættir að geta vel þegar það býst. Miður væna mín, þó við hefðum fundið fólkið, hefðum við komið og segjum. Við gengum svæðið, pikkuðum í snjóin og heyrðum hvorkinni að fundum nokkurt lífsmark. Við förum aftur þegar að snjóa leysir. Þeir hvíla í friði. Þórólu bað þig að komin í eldaskálum að segja frá. Geturðu gengið sjálf? Hvernig stórt að því, svo þú varst ekkert inni þegar fljóðið fekk. Þeir voru út að leiða hestunum, inn á Kjallakur. Ása sendur við út mjög kindil til að leita þeim, gefa merkið. Það var alveg dimmt og þeir áttu að vera lengi komin heim. Ég var upp á álfóli þegar ég sá að koma út. Flóðið tók þá að vestan á nema Freyfarsson. Ég fann hann einhvern tímann í nótt. Skálinn bara hvarf undir flóðið. Og ég kallaði og kallaði, en enginn svaraði. Ég viti hvað gerði þess svo. Þú ert ekki mikið kali. Þú þarf bara að hvíla þig og fara að vinna vel. Þá gleymist þetta með tímann. Ekki viti af fleira hendi hér. Getur sofið hjá mér? Stelpan getur sofið hjá því. Þá er til að flett fjónu losnar. Ef þú endilega vill, það skiptir svo lengur máli.
Þér hefur hlotnast allnokkur heiður með boði úrkomu forð. Gættu að þér óvennast ekki. Farðu nú að sofa og það hvíla þig ofan á allt þessi sem á undan hefur gengið. Ekki viti að þig og á morgun þá er laugardagur, þá skaltu fara í lauginni og þrífa þig. Ég vil hvergi sjá óhreinindi í mína hvíld.